Өндә түгел, төштә күрҙем уны. Яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын, көмөш сынйыр булып теҙелешеп, ҡарғанҙары осоп ҡайтҡанын. Ер йәм-йәшел ине, күк зәп-зәңгәр. Шундай яҡты, сыуаҡ яҙ ине. Ергә, күккә, төпһөҙ зәңгәрлеккә баҡта аҡылыңдан яҙ инде. Шундай яҡты, сыуаҡ яҙ ине. Ҡарғаҙҙар осоп килә ине. Таң нурына мансып түштәрен. Ниңә әле шул төш онотолмай? Онотолғанда башҡа төштәрем. Ҡарғаҙҙары осоп килеп төштө Тымыҡ күл буйына, таллыҡҡа. Һаумыһығыҙ, ҡаҙҙар, тигән инем. Һаумы, яҡташ, тигән тауышҡа ышанмай ҙа торҙом. Минең алда ҡаҙҙар түгел ине, һалдаттар. Түштәрендә сыңлай миҙалдары, шинелдәрен төрөп алғандар. Һаумы, туған, тиҙәр. Беҙҙе тиҙәр. Онотманы мәле яҡташтар. Иҫләйҙәр мәле. Беҙ бит яуҙа үлеп ҡалған һалдаттар. Ер уянған саҡта нисек итеп йоҡлап ятмаҡ кәрәк ҡәберҙә? Ҡырғыҙҙары булып, тыуған яҡҡа ҡайтып төштөк бына хәҙерҙә. Тәбиғәттең уяу бер мәлендә яҙ һайын беҙ шулай итәбеҙ. Һаман һөрөп киткән еребеҙҙе, һаман көткән әсәләребеҙҙе, балаларыбыҙҙы, бисәләребеҙҙе яҙ һайын бер күреп китәбеҙ. Тик үҙҙәре генә күрмәй ҡала. Күренәбеҙ бары төштәбеҙ. Төштә генә беҙгә, төштә генә осрашырға хоҡуҡ бирелгән. Һәм бары тик ҡаҙҙар булып ҡына ҡайталабыҙ осоп беҙ илгә. Һеҙҙән беҙгә бер ни кәрәк түгел. Тик шуға һеҙ ҡолаҡ һалығыҙ. Онотмағыҙ беҙҙе. Онотмағыҙ. Йышыраҡ беҙҙе иҫкә алығыҙ. Ҡояшлы ла булыр көндәрегеҙ. Аяҙ күкте ҡаплар болотта. Онотмағыҙ беҙҙе. Онотһағыҙ, ҡайталмабыҙ, ҡаҙҙар булып та. Шулай тинеләр ҙә юғалтылар. Ә бөгөн мин, бөгөн таң ҡалып, төштә түгел, өндә ҡарап торҙом. Яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын, көмөш сынйыр булып, теҙелешеп, ҡарғаҙҙары осоп ҡайтҡанын.